Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. А талун миян студияӧ, лунся студияӧ локтіс Анастасия Вологжанина, «Мишкин лес» турбазаӧн веськӧдлысь и, кыдзи ачыс шуӧ, свободнӧй художник. Кыдзи ачыс асьсӧ шуӧ, да? Видза оланныд, Настя. Видза оланныд, Алёна. Настя, а Наташа, то есть. Медводдзаысь на локтін талун миян студияӧ, лунся студияӧ, да, веськыд эфирӧ. И тэ Комиӧ локтін тӧлысь сайын кымын, гожӧмыс кыдзи пуксис, май помын. Да, сразу май помын тэ, школаын челядьыдлӧн помасяс велӧдчӧмыс, и найӧс босьтан, и пырысьтӧм-пыр локтан аслад чужанінӧ, Ичӧт Аныб грездӧ. Да, сідзи эм, гожӧмбыд кежлӧ. Да, и гожӧмбыд тэнад сэні пуӧ олӧм, кутшӧмкӧ выльпыр идеяяс, паныдасьлӧмъяс, туристъясӧс встречайтанныд. Да. И ме чайта да, тэ, наверно, тӧвбыд, пока олан карад, юрад бергӧдлан планъяс, идеяяс, сідзи ӧд? Да, сэсся гожӧмбыдӧн колӧ сійӧ ӧдйӧ-ӧдйӧ ставсӧ збыльмӧдны, олӧм вылас быттьӧ тэ петкӧдлыны, ставсӧ вӧчны. И кымын во нин тэ тадзи вот олан тӧвнас карын, а локтан гожӧмнас? Ме жӧ ӧкмысӧд класс бӧрын уже муні Ярославльӧ велӧдчыны. И сэсся сы бӧрын сэсся гортӧ быттьӧ век кежлас эг и волы, и сідзи артмӧ, мый ме 18 арӧссянь век гожӧмбыд гортын ола. Вот, во чӧжыс кытчӧкӧ да мыйкӧ ветлӧдла, а гожӧмсӧ дзоньӧн колӧ да, медым гортын мыйкӧ вӧчны. Как раз кор ми вот 18 арӧсын вӧлім, сэки ведь заводитім ми туризмнас занимайтчыны сэн аддзылникӧн. И вот сідзи артмӧ, мый сымында во нин ме век сідзи-тадзи ветлӧдла. Кыткӧ мыйкӧ, но регыдныс кӧсъя век кежлӧ уже овмӧдчыны Ичӧт Аныбӧ. Ме тӧда, тэ сэні керка стрӧитан. Да, и ме думысь, кык во мысти колӧкӧ вуджа овны сэсся. Оз нин ковмы сэсся сідзи ветлӧдлыны. Миян ӧд ӧні йӧзыс ёнджыкасӧ сиктъясысь пышйӧны, да, карӧ да, кытчӧкӧ бурджык олӧм корсьны, а тэ кӧсъян мӧдарӧ. Да, сиктас бурмӧдны олӧмсӧ. Кодлы ог висьтав, мый ме кӧсъя деревняӧ локны. А ладно, конечно, деревняыс ыджыд вӧлі, уна йӧз олӧны, а ми жӧ ӧтнаным олам сэні. И ставныс чуймӧны: тэ, Настя, гыд, йӧймин али мый, мыйла тэ сэтчӧ мунан овнысӧ. Кор ме заводиті стрӧитны керка, мен даже отговаривайтісны, оз ков пӧ тэн стрӧитчыны, тэ карад ов, а мися, кыдз ме кута карас овны, кор менам став сьӧлӧмӧй, думъясын гортын. Вот. Сэсся ме кӧ сійӧс шыбита, сэсся сійӧс и кусас ставыс. Став сэні и базаыс, и олӧмыс, и ставыс. Вот. А туризмӧн тіян та Ичӧт Аныбас ӧльӧк, да, комиӧн кӧ шуны? Да, ӧльӧк. Кымын во ті занимайтчанныд нин, артмӧ? 30 во сайын мамаяс фермерскӧй хозяйство восьтісны, и 35 во сайын даже. И сійӧ век занимайтчисны то картупель, то мӧс, и сьӧкыда, и турун вӧлі пуктам век. А ме уже гимназиясянь ветлӧми Финляндияӧ, и быдлаӧ ветлӧдлӧми, ме вӧлі видзӧда, мый дзоляник сиктъясын занимайтчӧны вот сэтшӧм туризмъясын, кӧнкӧ сыр вӧчӧны, кӧнкӧ кутшӧмкӧ овмӧс нуӧдӧны. И ме мамӧлы шуи, сэки Карелияӧ тоже зэв часто вӧлі петкӧдлӧны. Мися, мама, вай займитчам туризмӧн. Мися, мый миян сідзжӧ то мича ю, мича места, сідзжӧ позьӧ пывсянъяс вӧчны, керкаяс, и туризмӧн, и сельскӧй туризм, быть агротуризмӧн сійӧ ӧтлавны и занимайтчыны. Мый миян ферма, и вот, пожалуйста, туризм. Мамаяс менӧ поддержитісны, вот, уна сиктын тоже эз гӧгӧрвоӧй, мыйӧн ми кутам занимайтчыны, кыдз миян дорӧ кутасны йӧзыс волыны. Ну, надзӧникӧн 15 во сайын заводитім, и ӧнӧдз на сійӧн быттьӧ занимайтчам, ставыс артмӧ, йӧзыс волӧны. Но шуӧны тай, медым сиктын туризм сӧвмис, кыдзкӧ паськаліс, медводз колӧ, мед вӧлі местаӧдзыс туй. Да. Ичӧт Аныбӧдз туй. Эм, эм. Да, дзик Ичӧт Аныбӧдзыс эм. А Аныбсяньыс уже базаӧдзыс лёкӧник туй эм, но ми администрациялы тоже грант гижим, сэсся колӧкӧ неуна мыйӧнкӧ отсыштасны, колӧкӧ асланым мыйкӧ артмас, но лӧсьӧдам. Сэн жӧ местаыс вӧлі чистӧй турун пуктан поле. Сэн ни би, ни ва, ни туй эз вӧв, и надзӧникӧн ставсӧ асьным вӧчам. Вот. Ӧні тіян сэні керкаяс сулалӧны, и сэні тіян база вылас мунӧны быдсяма гажъяс. Да. Ме таво ӧні неважӧн на муніс сэтшӧм бардовскӧй фестиваль. Вот татшӧм фестивальыс тайӧ тіян коймӧдысь нин мунӧ. Да. Медводдзасӧ ме помнита, волім, снимайтлім, сэки зэв жӧ, да, выступайтісны. Кыдзи тэнад чужис мӧвпыс та бардовскӧй фестивальсӧ котыртны? Ичӧтик сиктын, грездын. Но ме дзоля дырсянь ветлӧдла быттьӧ походъясӧ, детскӧй лагерьясын, сэк ӧд век вӧлі гитараясӧн ми пукалам костёр дорын. И миян базаын как раз вӧр, костёр, и сцена эм, и мися, кутшӧм бы лӧсьыд вӧлі сэтшӧм бардовскӧй концерт вӧчны или фестиваль, мися, перӧ мед выступитас, мися, костёр дорын сьывнас лэдзис. Вот, и сійӧ идеясӧ гижи группаын, гитаристъясӧс, кодӧс тӧді вӧлі, чукӧрталі. И сідзи артмис сэтшӧм фестиваль, и быттьӧ быд во сэсся окота сійӧс нуӧдны, йӧзыслы сэсся кажитчӧ, сэсся быттьӧ и позьӧ, мися, и бара нуӧдны. А ӧти сійӧяс локтӧны жӧ, коді, шуам, куим во сайын воліс и таво воліс. Да, ӧти сійӧяс локтӧны, да. И сэсся миян Кулӧмдінын тоже гитараӧн велӧдчӧны ворсны челядь, и найӧ волӧны, наяслы тоже зэв, быттьӧ асьсӧ петкӧдлыны сцена вылын колана тор. Медым видлыны асьсӧ, ассьыныс эті кужӧмлунъяссӧ петкӧдлыны. Вот. Но татшӧм фестивальыс миян, ме тӧда, вермытӧмаяслы эм бардовскӧй фестиваль, инвалидъяслы, а мед вот татшӧм кутшӧмкӧ сиктын чукӧртісны. Миян тоже районын сэк, по-моему, даже Помӧсдінад вӧлі кутшӧмкӧ сэтшӧм сяма фестиваль, да. Сідзкӧ тэ абу нин сэтшӧм медводдза, коді вот тайӧ котыртӧ. Да, просто мен сійӧ вӧлі окота вӧчны, сійӧ и вӧчи, йӧзыс локтісны, чукӧрмисны, ме зэв этӧ, меным нимкодь. Ну да, ме помнита, вот куим во сайын волім, сійӧс снимайтім, зэв уна йӧз локтісны, и палаткаясын сэн овмӧдчисны, и керкаясад, и войбыд сьылісны бипур дорын. Да. Ӧтлаын сьыла помӧдзыс век. Да, тайӧ зэв бур сэтшӧм мероприятие. И вот кор ми волім куим во сайад, дерт жӧ, окота сёрнитыштны сы йылысь, мый тэ новлӧдлан экскурсияяс, да, орчча лун Пока грездӧ. И вот тайӧ вот ми бардовскӧйсӧ, помнита, гуляйтім, снимайтім, и мӧд лунас узьтӧг, да, позьӧ шуны, мунім тайӧ лун Покаас. Тайӧ вот медводдза экскурсияясыс вӧліны жӧ ведь сэк жӧ, куим во сайын, да? Нёль во сайын даже. Да? Кыдзи чужис тайӧ вот мӧвпыс новлӧдлыны йӧзсӧ тайӧ эновтӧм грездас? Лун Покаыс дзоля сикт миян жӧ, Ӧльӧкышта, коркӧ сэн зэв уна йӧз вӧлісны, ми дзолядырсянь век вӧлі сэтчӧ ветлывлам. Туйыс абу, но, лёк трактор туй, век вӧлі локтам, и сэн сэтшӧм миянӧс вӧлі бура примитӧны, и вӧлі мыйкӧ керӧны, вердӧны, юктӧдӧны. А сэсся кыдзкӧ ӧти здукӧн сиктыс эз ло. И мен быттьӧ сэтшӧм сійӧ лои ӧти жаль. Унакӧд общайтча, кодъяс лун Покаса, но, быттьӧ сэн овлісны, быдмисны, и шуисны: Настя, колӧ чукӧртчыны, ветлыны быттьӧ лун Покаас, видзӧдлыны местаясас, ещӧ на быттьӧ мыйкӧ чукӧртчӧмӧн ӧтлаын походасьны сэні. Вот, мися, ну, давайте ме гижа объявление, сідзжӧ бара группаын гижи, мися, чукӧртчам, ветлам. Вот, гижи, чукӧртчим, ветлім, сэсся бара кутісны гижны. Ми эг вермӧй ветлыны, кодкӧ уджаліс, кодкӧ, кодлӧнкӧ этӧ эз артмы волӧмыс, вай ещӧ на ветлам. Ме думайті, кыкысь ветлам, и миян сійӧ олас. А в итоге уже нёльӧд во нин ветлӧдлам, и группаыс ведь унджыкысь, но, уна йӧз чукӧрмӧ. И водзынсӧ кӧ ёнджыка ветлӧдлісны, кодъяс лун Покаас быттьӧ чужисны и быдмисны, а ӧні дзик кутшӧмкӧ посторонний йӧз, быттьӧ и карсаяс, и кулӧмдінсаяс, кодъяслы просто окота ветлыны сэтшӧм местаӧ, видзӧдлыны, кыдз олісны йӧзыс, керкаясын сулалӧны, ачыд тӧдан. Но сэні ставыс тырӧма, дерт, турун. Да, турунзьӧма, тырӧма, да, но всё равно окота ветлыны сэтчӧ, видзӧдлыны, кыдз йӧзыс олӧны. А мый вот йӧзыс сэтчӧ ветласны, дерт жӧ, сэсся ті, наверно, сёрнитанныд накӧд, кутшӧм налӧн эмоцияяс, мый найӧ висьталӧны, мый найӧ вот, мый кӧсйисны аддзыны, сійӧ аддзисны, или мыйкӧ выльтор аслыныс восьтісны? Но мукӧдыслы ведь карын кӧ олан тэ, допустим, да, ӧтнад кытчӧкӧ, ну, лун Покаӧдз он мун, быттьӧ готовый поход. И вот сійӧ гожӧмыс кольӧ, мыйӧнкӧ колӧ занимайтчыны, и вот мортыс локтіс походасьны, и мыйкӧ аслыс, да, буртор тӧдмавны кутшӧмкӧ сійӧ сиктыслӧн олӧм йылысь или йӧз йылысь. Ми мунам 8 километра вӧрті, кор тусьяс эм, сёям вӧр боксьыс, видзӧдалам, мый быдмӧ, тшак вотам или ещӧ на мыйкӧ. Сэсся локтам, ме висьтала, кутшӧм тайӧ сикт, кодъяс овлісны, мыйӧн занимайтчисны, важ фотояс весиг мукӧддырйиыс перйыла. И ставным, конечно, чуймӧны, мый сэн сэтшӧм ыджыд сикт вӧлі, хозяйство, ферма, конюшня, магазинъяс, садикъяс, а ӧні сійӧ ставыс кусіс. Вот. Сэсся керкаясас пыралам, сэн жӧ быттьӧ настоящӧй, оз ков фотозонаяс вӧчавны, кӧнкӧ бӧчкаяс сулалӧны, кӧнкӧ сэн турунъяс, эти житникъяс, ещӧ на мыйкӧ сьӧд пывсян. И карса олысьяслы сійӧ жӧ, как это, эксклюзив кутшӧмкӧ, грубо говоря, да, рочӧн кӧ шуны. Кажитчӧ ставныслы, сэсся ми тӧдмасям сэн, ӧтлаын пусям, юква пуам, сёрнитам, дружитчам. И зэв бура кымынысь эг ветлӧ, и ставныс зэв ёна кажитчӧ. Тэ ачыд коркӧ висьтавлін, мый тэ бы вермин татшӧминас овны. Тэныд вот кажитчӧ татшӧм лӧнь местаясыс, и вот важ керкаяс, и тэ бы сэки шуин, мый тэ бы кӧсйин татшӧминын овны, коркӧ тэныд снимайтны. Тэ меным шуан да, наверно, йӧз думайтӧны, тай йӧй Настя сопшӧник. Век тай выкладывайтан интернетад фотояс, кутшӧмкӧ ыджыд озеро дорын дзоляник керка ли мыйла. И ставныс видзӧдӧны да, сымында лайк, то есть сійӧ сьӧлӧм вылас сымында мортлы мыйкӧ воӧ, да. А ме думышті, да, вот ми ичӧт Аныбын, Ӧльӧкын ме ола, сійӧ, мися, сэтшӧм жӧ вот сійӧ дзоляник керка, сійӧ жӧ вот ю дорас или кутшӧмкӧ ыджыд вӧр пиын. И, мися, ме бы тані олі, ӧнія кадын верман тэ татшӧм местаас овны, тэнад кӧ эм машина, тэ верман и карӧ ветлыны окота кӧ, тэн гажтӧм босьтіс да, ньӧбасьны там или кытчӧкӧ ветлыны. А сідзжӧ путешествуйтны верман. И ме думышті, мыйла бы мен сійӧ дзоля керкаас, вӧрас не овны, и сідзи путешествуйтны, кытчӧ кӧсъян, ну, короче, овны сідзи. А тэ эськӧ, Настя, асьтӧ ёнджыка кылан карса мортӧн или сиктса мортӧн? Унджык кадсӧ ведь тэ карын олан? Да. Ну, кор ме карын, вроде карса, кор ме деревняын, и быттьӧ этійӧ сиктса морт. Но ёнджыка, дерт, сиктын рӧдитчи да, мам-батьӧй коми, сиктса йӧз и, наверно, ёнджыка сиктса. Вот. Гӧгӧрвоана, миян ведь тэнад неважӧн воссис нӧшта на Аныбад ичӧтик музей, арт-музей. Да. Кор ми волім куим во сайын, сійӧ эз на вӧв, сійӧ тэнад, наверно, планъясын на вӧлі, кутшӧмкӧ мӧвпъясын. Ӧні воссьӧма тайӧ музейыс. Артмӧ, туристъясыс кор локтӧны тіян база вылӧ, сійӧ музейас тшӧтш пыравлӧны, и сэні тэ нуӧдан экскурсия. Да. Кыдзи сійӧ артмӧ уджыс? Кыдзи тэнад воссис тайӧ музейыс? Вот ветлӧдлам и Лунпокад, и Ичӧт Аныбын керкаяс киссялісны, уна тор колис. Аныбса музей вӧлі тоже, миянлы зэв уна экспонат сетісны, аттьӧ наяслы. И ме сійӧ ӧти чукӧрӧ чукӧрті, и вот миян лои керка, прӧст керка, мися, да, вӧча сэтчӧ музей, мый керкаслы кушна сулавны, да, и мыйла арт, ме жӧ художник, и миян жӧ Вылыс Эжваса вот росписьяснад, сійӧ ставсӧ расписьтышті, пачсӧ или мыйкӧястӧ, дозмукъяссӧ, и стенъяссӧ лӧзӧн, ну, водзын тай вӧлі красьтӧны бобойдӧ зэв да лӧзъясӧн. И сійӧ быттьӧ менам лои кутшӧмкӧ сэтшӧм аслыспӧлӧс вывті яркӧй ли мый ли, но обычнӧй музей вылӧ быттьӧ оз кодь, сэсся и арт артмис миян. Вот. Сэсся ӧні водзӧ на и ывла вылас вӧчим дзоляник беседка, мед сэтчӧ вӧрса, ну, мыйкӧ чери кыйысьысь бычӧма вот сійӧ став торъяссӧ пуктавны, пыжъяссӧ да, мед оз лымылун куйлы. Но водзӧ на быттьӧ выльмӧдыштам сійӧс, мыйкӧ паськалӧ на тэнад музейыд тайӧ. Да, паськалӧ. Ме сэсся объявление гижи, мися, кодлӧн кутшӧмкӧ экспонатъяс кӧ лоӧны, вайӧ миянлы. Сэсся видзӧда, кодкӧ музей бокас ӧти тор шыбитӧма, мӧд тор шыбитӧма, ме сійӧс токо пыртала. Ага. Вот. Артмӧ, тайӧ музейыс тэнад заводитчӧмсяньыс помӧдзыс сӧмын тэ сэні уджалін? Или тэнад отсасьысьяс вӧліны? Но мам-батя тоже быттьӧ, конечно, отсасисны, ставсӧ ӧтлаын вӧчам. Сэсся уджалысьяс миян волӧны, кодъяс сэні то крышасӧ колӧ вежыштны, то кильчӧсӧ вӧчны, тырыс ӧд уджыд сэні, век. Мыйкӧ кӧ заводитан вӧчны, быттьӧ ӧдйӧ, а заводитан да сэсся, ой, думайтан, мыйла и босьтчи. Тіян сэні ывла вылас ещӧ пыж на сулалӧ, да? Да, да, пыж. И тоже сэтшӧм зэв интереснӧй фотозона, позьӧ шуны, сэні. Да. Зэв мича сэтшӧм югыд фотографияяс артмӧ. Ӧні пыжсӧ кӧсъям лэптыштны, мися, мед му вылас оз сісьмы. Ага. Вот. Ну, век колӧ мыйкӧ вӧчны. Тырыс удж. Да, ми вот сёрнитім, сёрнитім, воим рекламаӧдз, уджтас джынйыс помасис, но миян лоӧ неыджыд реклама, кольччӧй миянкӧд. А реклама помасис, а ме казьтышта, ми талун сёрнитам Анастасия Вологжанинакӧд, «Мишкин лес» турбазаӧн веськӧдлысь и свободнӧй художник. Настя. Свободнӧй художник, да. Мый тайӧ татшӧмыс свободнӧй художник? Тэ, артмӧ, верман и тані мыйкӧ вӧчыштны, и тані, абу привязан ӧтик индӧрӧ. Но быттьӧ ме ведь изначально велӧдчи художник вылӧ. Кымын во Ярославльын, Москваын. А сэсся ӧтиторйӧн занимайтча, мӧдторйӧн, ме ведь и серпасася, и ассьым выставкаяс вӧчала, сувенирнӧй продукция вӧчала. Сэсся и базаӧн занимайтча, и вареньетӧ пуа, и чайтӧ вӧча, и походъяс организуйта. И кор менсьым юаласны, мыйӧн тэ занимайтчан, мен кокньыдджык шуны, мый ме свободный художник. Сійӧ эськӧ мед думайтасны, мый пӧ сійӧ сэтшӧмыс, вот. А вот варенье да чайястӧ, да, сійӧ жӧ тэ ставсӧ вӧчан гортад. Да. Сійӧ ставсӧ ачыд чукӧртан. Да. Или тіянлы кодкӧ сійӧ чукӧртӧ да вайӧ? Менам уже уджалысьяс эм нин, ме ог вермы ведь ставсӧ ӧтнам вӧчны. Вот, и уджалысьясӧс корала, и ӧтлаын вӧчам сэсся гортын, Ӧльӧкын. Чайяссӧ. И сійӧ тіян сувенирнӧй, сійӧ ставсӧ сэсся вузаланныд кытӧнкӧ, кутшӧмкӧ ярмаркаяс вылын да мый да. Оз тырмы, некор, тырыс заказ, некор ӧтчыд вӧчнысӧ. Ага, чайсӧ тэ мыйысь вӧчан? Иван-чай? Иван-чай, и быдсяма быттьӧ турунъяс или тусьяс сорлала, и менам уже 16 вид, упаковка сертиыс кӧ, а если кӧ мыйкӧ керны, ещӧ на тырыс тор думайтны, быдсяма смесьяс, позьӧ кӧть 100 вид вӧчны. Быдсяма висьӧм. Сійӧ тэ ачыд сійӧ думыштан или кытыськӧ лыддян всё-таки, мед тӧдны? Дерт, колӧ медым мыйкӧ сорлавны, сійӧ тӧдны колӧ, кутшӧм турун мыйысь бурдӧдӧ, да, и мыйӧн полезнӧ. И колӧ, да, сійӧ тоже колӧ изучайтны ставсӧ. А вот шишка кольясысь варенье, да, ме унаӧн, наверно, ӧнӧдз эз тӧдлыны, мый позьӧ кольысь пуны варенье, тайӧ тоже сэтшӧм аслыспӧлӧстор, кӧрыс кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс артмӧ, и сир-кӧра, неуна, и мича сэтшӧм артмӧ, кутшӧм кольысь эськӧ пуан тайӧ вареньесӧ, пуан? Позьӧ быдсяма кольысь пуны, но ме пуа пожӧм кольысь. Вот, кӧсъя видлыны коля озысь пуны, таво коля оз эз вӧв, кстати. Вот, кедрысь тоже, дзоля кольясысь мыйкӧ керӧны, пуӧны. Ну, ставсьыс позьӧ пуны. Ставыс полезнӧ. Вот. А тэ ведь, ме тӧда, тэнад кык челядь, и челядьыд тшӧтш тэкӧд, ну, кыдзи каникул заводитчӧ, локтӧны сиктӧ. Тэныд отсасьӧны найӧ, челядьыд? Но, овлӧ отсасьӧны, овлӧ оз, овлӧ мешайтчӧны, быдсямасӧ овлӧ. Вот. Оз, дерт, ӧтлаын век наяслы кажитчӧ Ӧльӧкын, и ме весиг мукӧддырйиыс чуйма, мый олӧны карын, и век окотитӧны ӧдйӧджык мунны Ӧльӧкӧ. Ну, кӧть чужисны карын, да, и кажитчӧ наяслы сэтшӧм этӧ сиктса олӧмыс. Но тэнад вот пыр мыйкӧ юрад, шуан, мӧвпъяс, мыйкӧ пыр вӧчан. Да. Ме тӧда, тэнад планируйтӧма июль помын лоӧ рок-фестиваль. Коми рок-фестиваль, да. Висьтышт, мый сяма тайӧ фестиваль лоӧ? Коми рок-фестиваль, да, ставнысӧ уже приглашайтам, колян во медводдзаысь ми сэтшӧмсӧ нуӧдім. Сійӧ ёнджыкасӧ организуйтӧ Кулӧмдінын Никита Рассыхаев, коді этӧ, тӧданныд, колӧ, «Гундыр», да, веськӧдлӧ мыйкӧ группаӧн. Сійӧ радейтӧ рок тоже, и велӧдӧ челядьӧс ворсны гитараяс вылын. Сэтшӧм фестиваль ми сыкӧд ӧтлаын быттьӧ вӧчим колян во, ставыс артмис, йӧзыслы кажитчис, йӧзыс зэв уна волісны. Волісны и группаяс, и Удораысь волісны, ещӧ на кутшӧмкӧ местаясысь, миян кулӧмдінсаяс волісны, таво надейтчам, мый унджык группа лоас, лоӧ ёнджыка, но быттьӧ яркӧйджык сэтшӧм мероприятие. Готовитчам. Но тайӧ артмӧ сэтшӧм кыдзи бардовскӧй фестиваль, да, и рок-фестиваль, или торъялӧны? Нет, всё-таки дзик торъяс. Торъяс, бард сійӧ душевнӧй, сэтшӧм спокойнӧй, костёр, гитара быттьӧ, а сэні гора музыка, коллективъяс, сэтшӧм ыджыд колонкаяс сэні, рок-музыкаыс сійӧ тоже аслыспӧлӧс музыка, абу бардовскӧй сэні, тэ посиделки у костра быттьӧ. Вот. Ну, более яркое мероприятие, ме шуа сідзи. Гора артмӧ, шызьӧдӧны став вӧрсӧ, гӧгӧрбок шызьӧдны позяс, да. Ошъясыс ставыс пышъяласны. Да. А сьылӧны оз роксӧ комиӧн? Коми, именно коми рок-фестиваль. А, рочнас артмӧ конкурс. Коми, именно сійӧ группаяс, кодъяс коми кыв вылын сьылӧны. Найӧ вот первой быттьӧ ӧбӧдӧдз сьылӧны вот ачыс песняяссӧ коми кыв вылын, а рытнас сэсся быттьӧ как кавер-группа сямас уже хиты, вот роковскӧй хитъяссӧ ворсӧны по очереди сідзи. А тайӧ вермасьӧм или... Вермасьӧм. Вермасьӧм, да? Абу сэтшӧм, мый сьыліс та быдӧн и быдӧнлы диплом сетісны. Коді сэсся вермысьӧс бӧрйӧ. Да. А, весиг жюри лоӧ. Да. Сы вӧсна мый колян во ме, наверно, тайӧс кыдзкӧ, ну, пропуститі. Да. Эг. Таво колӧ мыйкӧ керны. Да, таво колӧ. Видзӧдлыны колӧ, кажитчас. Да. А ещӧ мый лоӧ тайӧ гожӧмнас? Мыйкӧ август вылас планируйтӧм? Кӧсъям ми нуӧдны сплавъяс, аслам ю кузьта пыжъясӧн, ну, миян некым неуна пыж, дзоляник группаясӧн артмӧ. Сэсся сідзжӧ лун пока ветлам, сэсся ми ведь сувенирнӧй продукция, быдсяма мероприятиеяс кузьта ветлӧдлам да, мыйкӧ Ижма мунам, сэсся миян лоӧ Кулӧмдінын ловпу фестивальыд. корисны Троицко-Печорскӧй районӧ, ну, быдлаӧ ветлам. Быд неделя менам уже ставыс расписан. И тадзи он мудзлы вот татшӧм уджысь? Ёна мудзан, но мукӧддырйиыс рытнас шойччыштан да кокньӧдыштас вроде бы. А кыдзи позьӧ вот татшӧм активнӧй олӧмсьыс, татшӧм уджсьыс шойччыны? Кыдзи тэ ачыд шойччан? Тэ быттьӧкӧ ставныслы шойччӧм организуйтан, да? Да. Кыдзи тіянлы локтӧны турбаза вылӧ. А кыдзи тэ ачыд шойччан, Настя? Ну, ме кор на карын, сэки шойччыштлывла. Вот. Кытчӧкӧ ветлывлан жӧ мукӧд каръясӧ? А, да, ме радейта жӧ быдсяма каръясӧ путешествуйтны да, ӧні то Калининградӧ ветлі, сэсся кӧсъя и колок, ну, гожӧмнас кытчӧкӧ ещӧ на артмас ветлыны. Колок Питерӧ ли мый ли, куим лун кежлӧ. И вот сэні тэ и шойччан тайӧ став мыйкӧсьыс. Да, ну, сэні ёна ветлӧдлан да, тоже быттьӧ и мудзан. Ставсӧ видзӧдавлан кор выль местаясӧд. Вот. Гӧгӧрвоана. Йӧзыс тіян турбаза вылӧ, артмӧ, ёнджыка тӧвнас волывлӧны или гожӧмнас унджык? Гожӧмнас унджык, дерт, волӧны, но тӧвнас тшӧтш ысласям, вӧлӧн доддьӧн мыйкӧ керам, катайтам, сэсся пывсьӧны. Ну, аслыспӧлӧс тоже быттьӧ сэтшӧм артмӧ отдых. Вот. Тэ кыдзи морт, коді уна во нин туризмын, да, мый верман шуны, вот комияс миян пыр да сӧвмӧдам туризм, да сӧвмӧдам туризм, да быд во, быдлаысь кылан, да, тайӧ сэтшӧм шуӧмъяссӧ. Тэ кыдзи морт, коді уна во нин туризмын, мый колӧ медводз, медым туризмыс сӧвмис Комиас? Мый чай? Сӧвмис. Да. Ну, миян абу сэтшӧм бур сервис, грубо говоря, да, вот миян, босьтны кӧ миянлысь базанымс, да, ставыс миян дзик деревенскӧй. Кодкӧ кӧ, может, кутшӧмкӧ спонсор или инвестор бы сюрис миян, отсыштіс сӧвмӧдны сійӧ, может, мыйкӧ выльторъяс вӧчавны, так, зэв бы радӧсь вӧліны, так что корсям инвесторъясӧс или спонсоръясӧс. А он вермы ачыд сійӧ ставсӧ сьӧмтӧгыд бура вӧчны. Туйяс абу бур быттьӧ дзик миян, да. Вот. Кутшӧм миян ыджыд, но, мича местаяс, да, Урал или Ижма или Усть-Цильма, сэтчӧ тоже колӧ воӧдчыны, да, может, ылынджык сійӧ. Хоть и миян вӧлі, кстати, форум по сельскому туризму миян мыйкӧын, база вылын. Висьталісны, кутшӧм грантъяс позьӧ да мый да гижавны. Вот. Ижмаын, допустим, кӧр видзысьяс кӧсйӧны туризмӧн занимайтчыны. И тоже думайта да, мися, ылын кодь, колӧ туй быттьӧ сэтчӧ, мед поездӧн позьӧ петны тэ сэні нин, да, а не кутшӧмкӧ 100 миллион машинаясӧн воӧдчыны. Сэтшӧм мед вӧлі комфортнӧй туризм, да? Да. Эз экстремальнӧй, да? Да, то есть доступность мед вӧлі, медым туйясыс бурӧсь вӧліны, и тэ локтан кӧ, да, комфортнӧй оланінъяс вӧліны. Сідзжӧ и Уральскӧй гӧрад кӧ мунан, да, может, кодкӧ оз кӧсйы палаткаясын овны, кодкӧ, кодлы колӧ бур керкаяс ли мый ли. Мед и вӧлі выбор и сэтшӧм, и татшӧм местаяс. Вот. А тэ, та, шуам, форум вӧлі, да, тіян база вылад? Да. А ачыд кутшӧмкӧ мӧдлаӧ ветлін, кутшӧмкӧ, гашкӧ, мукӧд каръясын вӧлін? А, да, менӧ жӧ корлісны ӧні по агротуризму, именно кодъяс занимайтчӧны, Ярославльӧ, Костромской область, Ярославской, Ивановской области. Ветлӧдлім куим лун, ой, кык лун ветлӧдлім. Велӧдчим тоже быттьӧ, ну, ёнджыка эг велӧдчы, видзӧдлім, кыдз найӧ уджалӧны, сэсся сравнивайтім, кыдз ми, мый миян эм, и мый вермам петкӧдлыны. Ну, зэв интереснӧ, аттьӧ корӧмсьыс, сійӧ Министерство сельского хозяйства организуйтліс и корлісны миянӧс сэтшӧм поездка. Но тіян ведь турбазаад сэтшӧм эм на позянлун матыстчылыны пемӧсъяс дорӧ, да, найӧс мыйкӧ видлыны, вот сійӧ быттьӧкӧ, сійӧ ёнджыка челядьлы, наверное, да, сэтшӧм контактнӧй зоопарк. Да, и челядьлы, и ыджыд йӧзлы, и кодкӧ окотитӧ вӧв вылын катайтчыны, кодкӧ кӧсйӧ просто вердыштны или фотографируйтчыны, вот, сійӧ тоже быттьӧ ставыс ӧти воӧдчӧ и быттьӧ ставыс лӧсялӧ. И сувенирнӧй продукция, и ферма миян, и вӧр-ваыс, и сплавъясыс, вот. Кодлы мый колӧ сэсся. Выбирайтӧ. Ну да, та ради эмӧсь ӧд йӧз, кодъяслы тайӧ колӧ, буретш татшӧм шойччӧмыс, да, ведь? Да. Кодкӧ музей ради куш волывлӧ. Кодкӧ сьӧд пывсян ради кӧсйӧ, а кодкӧ животнӧйясӧс видзӧдлыны кӧсйӧ волыны челядьыскӧд. Вот. Ну да, тіян ӧні гожӧм, наверно, пӧсь кад, да, йӧзыс быд выходнӧйӧ, наверно, быд шойччан лунӧ локтӧны. И шойччан выходнӧй лунъясас, и уже недель шӧръяснас тоже эмӧсь йӧз. Вот. Ну да, ме чайта да, мый та мында во нин ті туризмынӧсь, и водзӧ вылӧ тіян ставыс кутас ещӧ на бурджыка артмыны. Да, тырыс идея на, кодӧс колӧ вӧчны. Да, вот. Да, но идеяыс уна, Настя, ме чайта, тэнад ставыс сійӧ олӧмӧ пӧртчас, миян кадыс этша колис, ӧдйӧ сёрниыс муніс, да. А ме сиа тэныд, медым тэнад тайӧ рок-фестивалит, коми рок-фестивалит. Да, миян ещӧ молодёжный форум на лоӧ. Молодёжный форумыс сійӧ лоӧ тоже. 21, 22 июля лоӧ молодёжный форум. Ага, том йӧз районысь или республикаысь? Районса, но позьӧ и локны орчча районъясысь, сійӧ лоӧ уже межрайонный форумӧн. Так что том йӧзыс корам миян форум вылӧ. Кутасны кык лун овны, велӧдчыны сэні. Тӧдмавны унаторъяс, ну, сэн организаторъясыс быттьӧ миян администрация района, и быд во мыйкӧ выльтор думыштӧны, но ме думысь, таво тоже мыйкӧ интереснӧй лоӧ. Гӧгӧрвоана, сідзкӧ, тэнад июль да августыс лоӧ на зэв сэтшӧм насыщеннӧй. Да, июньыс тоже нин насыщеннӧй. Да, зэв ыджыд аттьӧ, Настя, мый волін талун миян студияӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияӧ воліс Анастасия Вологжанина, «Мишкин лес» турбазаӧн веськӧдлысь и свободнӧй художник. Аски тайӧ жӧ кадӧ студияӧ локтас выль гӧсьт, а сідзкӧ, лоӧ выль сёрни. Став бурсӧ.